Сайн байна. «Ёһото» дамжуулга танай анхаралда. Мүнөө бидэ Түнхэнэй аймаг ерэжэ, Саяан хадын хормойдо байнабди. Мүнөөдэр бидэ эгээл уран мэдээжэ дархантай танилсахабди. Ошожо харая, танилсая. За, Олег Бадмаевич, хайшан гэжэ дарха хэдэг гээшэбта, хэр ехэ зохилнууд ородог гээшэб гэжэ хөөрөөд үгыт даа. Энэ модон орондо гээшэтнай би урдын зааханһаа захалаад лэ, бэргэ бүлэндөө эгээ олон халаараа өөртөө нэгэ нааданхай хэжэ эхилһэн болоод лэ, энэ модон юумэндээ ехэ ойрхон юудээ һураһаншье, сэдьхэлдээ ойрхон абаад лэ, оролдоод лэ юумэ хээд байхадаа һонин байна, өөрөө зурагшье юумэ зураад, юумэ дүүргэһэн халаараа энэ модон юумэ хэхэдэ бүри наһаараа энэ модондоо яагаад байхада ехэ зохид байдаг лэ даа. Заказ юумэ орохо яахадаа ехэ олон юумэ ородог. Ямар зэдыншье районуудаар ябаад, тэндэ хуу заказнуудые хэжэл байһан бэлэйб даа. Ороншье болог, үүдэншье болог, ямаршье юумэ болохолоороо юумэ хэжэ байха юутай байдаг. Мүнөө жэшээнь хэлэхэдэ, мүнөө һаяар энэ нэгэ олон айлтай үхибүүтэй семья, энэ бүлэ гээшэ нэгэ телефон гээшээрээ юутэй олон боложо халаараа иимэ поставка хэхэ юундэ ороод байна, заявка гээл даа. Аха. Тэгээд энээниие бидэ энээшье каждый гэжэ бэлдээд лэ, краситлаад лэ, үхибүүдтэнь отдельно хуу буляалдаха ябахагүйгээр иигээд лэ гэлсэел даа, тэгээд лэ энээниие. Ой, иигээд оруулха гү? Иигээд эндэ. А, хажуудань оруулха. Би табяад үзэнэ. Иигээд болохол даа. Тии, иигээд. Энэ пока юм байжа байдаг. Би иигээд. Тии. Юу? Да, да, да. Иигээд яажа байхада, телефоноо яаха. Утаараа юумэ харахада. Иижэ болохо. Яажа байгаа юм. Бодхоожо байжа, бодхоожо яажа байна болоно. Бодхоожо харахада болохо. Тэгээд энээниие бидэ заказ уже хүн уже хүүлүүлээд байһан юм байна даа. Тэгээд нэгэ һанахада, энэ сагта в ритме юм гэхэм, жизни гэхэм бидэ даа, энэ хуу. Мүнөөнэй сагта инновационный методээр. Тэгэл календарь юунүүдээ захалаад. А, тиинэ һонин юумэ хараад байна. Тии. Календарь зохёогоод байна даа. Энэниие өөрөө һанаа гү даа? За, энэниие би юундэ, то ли журналда бэлэй, хүн хэлэхэдэ яаһан гү, толгойдоо нэгэ хараһан болоод лэ, иимэ адлишуугаар хээд үзэхэ болоходо. Энэмнай даже би өөрөө һанаандаа һанаха юм, вечный календарь гээшэ бшуу ааб даа, энэниие. Тии. Хэлэжэл байха каждый раз. А, тии. Хэлэгээд яахадаа. Тала бүхэндэнь тоонууд бии, тэдэнэрые хуу тааруулаад табиха ба? Да, да, бүхэдэнь 31 хүрэтэр хуу юунуудые хуу тааруулаад, тэгээд. Аха. Алдуу юм болохогүй. Эндэнь гурбан юунууд байха, 12 жэлэй юм байна. 12 жэлэй баһа. Да, каждый дүрбэн юундэ. Оо, яажа байгаа юм. Март, апрель, январь, февраль гээд лэ. Иигээд саанань эдэ гурбан юумэнэй тэндэ хуу гээд. Тии, үшөө. А, энэниие үшөө бододог юм. Иигээд яагаад бодоходо яашахаар, эрьюулхэ болоходо, үхибүүдынь яагаа болбол. Эндэнь дээрэнь жэшээнь иимэ саарһа табяад, юугээ, ручкашье табяад, тэндэ юумэ, телефон номероо бэшэжэ байха гэхэдэ, тэгээд дээшээ үлгөөтэй байгаал даа, жэшээнь. Ехэ юумэ, поставка шэнги. Тиимэ юумэ байхада, энэ айл бүхэндэ байхада нэгэ ямар байна гэжэ һанаха байнаб. А бишье болбол, допустим, ажалдаа байгаа бол, энэниие ерээд лэ, энэниие хэлэжэ байхалаараа һонин байна лэ даа, мүнөөдэрмнай энэ үдэр боложо байна, энэ үдэр юу хэжэ байнаб гээд лэ харахада. А тиигээд абдар хэр ехээр зохидог гээшэб, басага хүргэхэ барихада зохидог гү, абдар мүнөө сагта ямар байна? Бүри юундэ ороод байна? Зохидог гү? Традиционный юундэ мүнөө. Традиционный юундэ мүнөө орожол байна гү? Да, да, мүнөө иигээд энэ юумэнэй, урданай юун заншалаар яахалаараа, энэ абдар гээшэшни нэгэ, энэ мүнөө нэгэ байһан абдар гээшэмнай нэгэ средний гэдэг. Тэндэмнай юун байна гэхэдэ, хубсаһа хунар юумэ, бэлэгээ, тэрэ дүрбэн буландань сагаан эдеэгээ, хара арсаяа, тогооной арсаяа табяа табиха. И посуда, тиигээд лэ ургууды дээрэнь ямар бэлэгын юугээ, сайгаа шанаха үглөөдэртэнь яахалаар энэ абдартаа хэдэг. Урдын хүнүүд хэхэлээрээ шуу, абдараа шуу утаар, ямараар хэдэг. Үндэрөөр. Постели. Тии, Агада утаар үндэрөөр хэдэг. Бо, бо, тэрэ абдар юумэ хээтэй байдаг гээл даа. Хуу энэ эдэмнай яахалаараа ганса басаган хүүхэндэл хэгдэдэг юм лэ даа, абдар гээшэмнай. Хуу бэрээ юумэ яахалаараа, эхэнэр хүн юунүүдтэй яанаб даа, а хүбүүдтэ халаараа ор дэбтэхэрээ юумэ тухай яана гээ. Тэрэмнай хоёр ондоо юм болохолоороо, хүүхэдэй талаар эдэ манай иимэ абдараа яадаг лэ даа. Тиигээд оронуудаа яахалаараа хүүхэдэй талаар гээд яадаг лэ даа. Тиижэл юугээр байдаг. Заншалаа мүнөө алдангүй, мүнөө иимэ заказнууд олон ородог лэ даа. Бүри һарада хаяынь эгээ ямар түрэ нээрээ юумэ эхилхэдээ хадаг юумэ тайхажа, мүнөө эгээ, мүнөө юун дээрэ боложо байна. Тиихэлээрээ заявка үгэхэлөөрөө хаяын туха время болохогүй болоо болбол, даже хэлэхэшни, дүрбэн абдар хэхэб энэ юундэ гэжэ, энэ һарада. Тиигээд лэ тэндэ барилгын юундэ ябахалаараа плантай байна гэжэл даа. Алиншье болбол тиимэрхүү юумэтэй байха юм лэ даа. Зай, тиигээд эндэ үшөө амитадуудые харанабди, тэрэ жэл бүри яанха, энэ баһа захил гээшэ гү? Так, энэмнай вот энэ баһа тоже захяад, хүнэй нэгэн хуу красита яагаад, энэ кафе юумэ нээгдэнэ, мүнөө баһа кафе гээшэмнай баһа буряад заншалаар хуу юумэ хэнэ гээл даа мүнөө. Тиихэлээрээ энэ 12 жэлэй юу баһа юртада байхалаараа ехэ захид байха байна гээд, би өөрөө даже тэндэнь хэлэжэ үгөөд, размерынь өөрөө абаад хараад, хаана байха байнаб, энэ юун потолок дээгүүр байхагүй болбол хараад, зураад, даже тэндэнь ошожо, даже үлгөөд яагаад үгэхэтэй. В общем, эхинһээнь дахилаа хэлэжэ үгөөд, хайшан гээд байдаг юм. И до конца тиигээд лэ тэндэнь юрта дээгүүрынь оройдонь юундэнь гээд шүрүүлээд үгөөд лэ хуу тиижэ дүүргэдэг лэ даа. Энэмнай уже мүнөө дүүрэхэ тээшээ болоод байна. Окантовка, энэ тэрэ мэхэ бол дүүрээ. Дүүрэһэн шанартай болоод байна. Зай. Тиигээд үшөө абдар энэ юун, олзын хэрэг юумэндэ захил хэхэһээ гадна үшөө юу дарха хэдэгбта? Мүнөө в основном эхэнэрнүүдэмнай манайшал заявка үгэхэдөө юумээр байдаг лэ даа, нэгэ разделочная доска гэхэд, захал юумэ, ваальнагууд, энэ юу, рукомойник гэжэ хэлэнэ лэ даа. Тиимэ юумэдые, тиигээд энэ табуретка захалаад, энэ юумэдэшни хуу хэрэгтэй юумэд ха юм даа. Мүнөө хари гүрэнэй мүнгэ юумэниинь ехэ үнэтэй лэ байха, деревнядэ гээд яахада болоо ехэ, яг хүнүүд хуушан заншалаар байха хүнүүд олон байна. Иимэ заказ хэхэдэ, юугээр хэлэхэдэ, зарим ойлгодог хүнүүд хэлэхэ, экологически чистый ямар материалаар хэгдэһэн юм, һанаараа хэгдэһэн юм гээшэл даа. Тэрээнэй гадна хараалтадаа мүнөө ороходоо хүрээ, воротаа. Тии, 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 вот воротаа энэ юугээ хэхэдээ гээшэ баһа тоже модоор хээтэй байхада түмэртэ ороходоо ехэ зохид бэшэ юм даа нэгэ. Харахада приятно, шэрдэжэ байгаад, өөһэдынгөө заншалаар, буряад заншалтай байхадаа уже танюустай байха байна гэжэ бодоноб би. Тиигээд лэ нэгэ түмэр байха гээшэмнай ямар юундэ. Минии дүү хүн хэлэхэл даа, сварщик байгаад, нэгэ узортой юм бариулаад, өөрөө гэртээ хэхэгүйб даа, ахай намдаа юу хэжэ үгөөрэй даа гэжэ. Модоороо лэ хэбэл ехэ зохид байха гэжэ һананаб. Тэрэ нэгэ ямар ородуудамнай хэхэдээ нэгэ могил хэхэ зангаар һанаандаа муу байдаг гээшэ. Тэрэ түмэр гээшэ, түмэр тиимэ юм ааб даа, хүйтэн шанартай гэхэ. Бишье бүхэншье бүхэ юм ааб даа. Модон байгаад лэ, модоншье тоже үнисэл байдаг, но һайхан байбал, тэрэниие һэлгэжэ, ондоо болгожо байхада болоно. Зай, Олег Бадмаевич, та ямар һургуули дүүргэһэн байна гээшэбта? Тиигээд дарха хэхын тула хэдэн жэл соо ямар нэгэ юм хэбтэ, особенности гэхэ гү, ямар байха ёһотойб дарха хэхын тула, хүн угтай байха ёһотой гү гэжэ байгаад хөөрөөд үгөөт даа. Би хэлээрээ, энэ түрүүн абынгаа талаар, абайгаа юун уг абааһан гү гэжэ һанаандаа һанаха юм, абайгаа дурайжа, ну, модоор юумэ хэхэдэнь нааданхай юумэ хэжэ заахан байжа байгаа гээ. Тиигээд лэ тэрэ нааданхай юумэ хэхэдээ абамнай зурадагшье байхадань, би баһа баабайгаа дурайжа баһа зурадаг байгааб. Тэрэмнай тиихэлээрээ школа, һургуули дүүргээд, тиихэлээрээ Иркутскда изостудида гэжэ, юу, конкурс прошёл гээ, ороод лэ. Тиигээд лэ тэндэ һуража байхалаараа семейный связьаар болохолоороо би, гэртээ ахань байгаа, мама, абамни эртэ наһаа баршаһан. Тиихэлээрээ би гэртээ ерэжэ, хүбүүдэйгээ томо болосороо школдо, дүү хүбүүгээ школдо орохолоороо юундэ, албада ошоо байнаб. Албын һүүлээр юундэ, албада байхадаа Ленинградский университет искусств һурааб заочно. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр болохолоороо юундэ, авиазаводын абынгаа юугээр, харгыгаар юуень абахадаа, токарь юугээр хүдэлжэ байгаагые, тэрэ токарный станок юу, ГПТУ-да һуража, 3 жэл практика гараад лэ авиазаводто. Тэрэнэй һүүлээр лэ юундэ, колхоздо, Оёрск совхоз гэжэ байгаа тиихэдэ, тэндэ байгаад лэ, модон юунэй юугээр хүдэлөөб. Юугээр, барилгын пилорама тиихэдэ, урданай пилорама байгаа, ямар гүрэн байхада, совет засагаймнай. Тэрэ пилорамын гурба-дүрбэн хүүгэдые өөрынгөө пилорама бодхоод лэ, ахалагшань болоод лэ, тэрэ пилорама гээшые ябуулжа, тэрэ дээдэ тэрэнгээ ажалшадта гэр юумэ шэнээр бариха байхадань лафет юумэ, доска юумэ болоно, модоор лэ ехэ элбэг газар гээшэ, тэндэ Шэнэһэн гэжэ модон байдаг лэ даа. Тиигээд тэрэниие зэргэдэжэ мүртөө өөрөө баһа, тэрэ сагта гэр гээшэ ехэ нэгэ бум боложо байгаа гээ. Тэрэ гэрнүүдые барижа, захалжа, захалжа байгаа. Нэгэ тиихэлээрэнь бидэшни бригадаар, өөдөө бригадаараа баһа гэр барижа, барилсажа хажуугаарнь. Тиигээд лэ тэрэнэй гадна ганса юун яаха бэшэ, свободное времядээ орон юумэ тэрэ Зэдыншье талаар яахалаар, юумээр, юунэй ехэ обоо юумэндэ ябаха, обряд юумэн ехэ ямар юутэй байна. Дайнай сагта Түнхэн райондомнай ехэ харюуһаниинь ехэ юутэй байгаа. А Зэдын райондо болоходоо тэрэ юумэ обоо юумэндэ яагаад нюудагаар шошожо байгаад лэ обоогоо мартахагүй, заншалаа мартахагүй. Мүнөөшье болоходо даже тэрэ обоо юумэ тахихагүй болбол хонинойгоо бидэ гаргаха юм һаам, тиигээд очередь гаража, яажа тэрэ хони юумэ гаргажа, модон заншалай юумэ яахадаа би ор юумэ хэжэ яажа үгэхэдэ, обряд юумэ яахадаа ехэ номын заншалаар ехэ бэрхэ юунтэй байна, удхатайгаар яана. Сагаалхаш болоо болбол, тиихэлээрнь сагаалхадань би ямар юумэ, хайшан ямар юумэнүүдые хээд, бэлэг юумэ хээд яахаб даа гээд лэ, разделочная доска юумэнүүдые хэжэ захалааб тэндэ. Хүнүүдшни тиигээд лэ юумэ хэнэ яана гээд лэ гэр юумэ барихалаараа тэрэ нэгэ гоё фронтонтой буряад заншалаар тэрэ нэгэ ставни гэжэ байгаа лэ даа. Тиимэ. Манай урай ставни гээд байна гээ. Угалзануудтай, а? Угалзатай, тиимэ. Юугээр тиимэ юумэ хэжэ байгааб даа. Тиигээд лэ колода рама хээд яахалааршни лэ, тиигээд тэрэ ажалшни лэ, ажал юумэ болохолоор колхозһоонь болёод байгаад лэ би нэгэ юундэ городто ерээд, дүү хүбүүнэйгээ гэр бариха юм хүн гэхэлээрнь, энээн Түнхэн район ерэжэ, баһа нэгэ гэр барижа, барижа яагааб даа. Дүүргэжэ, тиигээд эндэ ерээд лэ, Түнхэндөө ерээд лэ, һуугаад лэ яаха байна даа гэжэ. Тиигээд Түнхэндөө ерээд лэ, мүнөө нэгэ хэдэн жэл соо индивидуальный предприниматель гээд байдаг сагнай ехэ меняться болоо гээл даа. Тиигээд лэ нэгэ дүрбэн хүүгэдээ абаад лэ, модон ямар юу юумэ, уран юумэнүүдые хэхэмнай гээд лэ, станок юумэ үгтэһэн байна манда. Тэрэ станок юумээрнь тиимэ 3 жэл соо юумэ хэгдээл даа, олон буряад заншалаар юумэ. Тиихэдэ хэрэглэгдэжэ байгаа клуб юумэнүүд тэрэ, манай хэрэнэй клубнай ехэ хуушаншье болоо болбол, обрядов юумэнүүдые, ехэ концерт юумэнүүд боложо байха, тиихэдэ сувенир юумэ хэхэ конкурс юумэнүүд участвовать боложо байгааб. Ямар республиканский юундэ ошохо гэхэдэ, тиимэ тухаш болоно гү, али условия конкурсынь ямар байдаг юм гү, туха тарха яахалаараа, условия соонь гү яана гэхэдэ, название тэрэ ямар юунуудынь, энэнь нэгэнь тэрэ гээд захалхалаар бэшэ нэгэ. Тэрээндэ болоо ямар халаараа, тиигээд тэрэниие орхёод, пока байгты гээд, өөрынгөө юумэ хээд лэ, энээхэндээ гээд хээд лэ байдаг юм даа. Тиигээд тэрэ уг юумэ яахалаараа, өөдынгөө хэрэгые яаха гэхэдэ, манайшье мүнөө яахадаа, түрэ нэрэ юумэ хэхэдэ, манай һаяар абдар юумэ, энэ сундук абдараа хэлүүлхэдээ ехэ активна болошоо манай юундэ яахада. Тэрэниие һайн байна. Оръёошье хүбүүд, залуушуул хүбүүдтэ хэхэнь нэгэ яана. Тиигээд лэ хадаг табиха юумэндэ ошоноб, Хориин аймагта ошооб. Харахада тэндэшье бүри тэрэнээ һайн яагаад ябадаг юм байна. Тэргэжэ ябажа ябадаг байна. Бурхандаа хандаад ябахадаа дархануудтайгаа юугээ, модо юумэнһээ, модон гээшэмнай, модон юумэндэ ороходоо экологи гээшэ муу байна юун хүн гэлдэнэб даа. Тиимэ. Модон гээшэмнай юун юутэй юм байна даа. Модонтой, модон хүндэ, наоборот, баня барихада энергетики, наоборот, абадаг. Энергетики үгэдэг гэжэ модон байна. Тиигээд тэрэ модонтой честно, бүри честно контакт гэжэ хэлэхэдэ болохоор, юугээр хэлэхэдэ. Һайнаар тэрэ модогоо шэнжэлжэ, ойлгожо, ямар модон энэ юундэ, модоной юундэ болохоб, ямар модон гэр юумээр барихаб, жэшээнь, ложка, энэ тэрэ болог, разделочная доска, али элдэб үнгэрэй назначение гээд хэлэхэдэ болохо. Тэрээндэнь уже тэрэниие ойлгоод байха. Энэ хуһан модон гээд яагаад бариха. Тэрэ хуһан модон нэгэ газаа миин уһан юундэ яагаа болбол түргэн хубиршадаг гээ, зуугаад жэл соо байхалаараа. Тиигээд үни байхагүй гээ. Аха. Тиихэдээ ямар модоор барихадань һайн байхаб? Модомнай тэрэ хатуу, хуһан модон гээшэмнай, хуһан модондошни үеһэн түйсэрынь юумэ хэжэ байгаа урданай сагаар яахада. Тэрэнээ һайн экологический гэжэ хэлэхэдэ, экологический һайн юм болоно лэ даа. Ложка юумэ, разделочная доска гээ, түйсэ, тэрэ юумэдээ хуу манай гэрэй байһан юумэ, кухня, эхэнэрнай юумэ хэхэдээ, тэрээгээр лэ хэхэдэ ехэ һайн и бүхэ байха юм. Тэрэ ехэ уһанда ягдангүй, газаа гаргангүй, энэ гэртээ байхалаараа хурай болоол, тэрэмнай бүхэ модон гээшэ юм даа. Хуһан модомнай гэхэлээрээ тэрэ юундэ ганса гэр, тэрэ основной тэрэ гэрэй каркасын юун дээрэ гээ, пол, энэ тэрэ юумэндэ хэнэбди лэ даа, энэ хүрээ юумэ, шиигтэй газар гэнэбди, тиигээд лэ хатуу болоо болбол тэрэ урид, шэнэһээр урид гэр барихадаа нэгэ тойрон хэнэбди гээ. Нарһан дор хэхэ бол хатаагаад хэхэ байна. Нэгэ тойрон гэр бариха болбол барижа шадахагүй. Тиихэдэшни сюруу тиимэ юм байгаагүй даа, мүнөө юм байгаагүй. Хүхөөр лэ ганса хэжэ байгаа лэ даа. Тиимэ мүнөө болоходо тэрэ модо юумэеэ хари бүриндэ юумэ нүгэжэ байжа байхалаараа хүнүүдэмнай модоёо экологический юугээр талаар хэлэхэдэ модогоо заахан яажа байха надо. Мэдэжэ, гансахан тэрэ модомнай тиимэ түлөө юумэ түлэхэдэ ехэ хайратай лэ байна лэ даа тэрэ модомнай. Модон гээшэмнай юугээр хэлэнэ, түлэжэ байхада энэ экологический юумэ яаха гэхэдэ өөдөө модотой байгаад модоо юумэ хэжэ шадана гэдэг нэгэ сүм байна тэрэ талаараа. Тиимэ. Модон дархан гээшэмнай урдань тиигээд лэ бидэ совет гүрэндэ юундэ ороходоо модон дарханай юумэмнай хомор халаараа модоороо лэ ехэнхинь юумэ хэжэ байгаагүй. Хуһанай модоор тугаараа хэлэнэ һэм бидэ даа. Түйсэ хээд, үмдэг юумэ хурайжа, сүү юумэ хурайха гээшэ ехэ үни соо тэрэмнай яагаад байдаг, портиться болохогүй. За, тиигээд ложкашье шанагашье юумэ хээд яана гэнэб, тормуул юумэ ягаараа гээд лэ ганса тэрэ модоороо лэ тэрэ хээд яагаад байгааб даа. Тэрэмнай ганса тэрэ нэгэ модоноороо абдар юумэ хээд яанабди гээ. Абдарһаа гадна орон юумэ хээд яанабди. Тиигээд тэрэ модоншни дарханай юумээр хэгдээд ягдаад байхалаараа юундэ ороно лэ даа. Түйсэ, үе хойронь түйсэ юугээ, үндэгэнэй, сүүнэй юунүүдые хэгдэнэ гээ. Мүнхэнүүдые хэгдэнэ гээ, ложкашье болоод хэгдэнэ гээ, сабха захалаад лэ. Тиихэлээрээ һүхын эшэ хэнэбди гээл даа. Олон янзын бүлэмүүрһээ захалаад гээ. Тиигээд иихэдээ модон гээшэмнай анханай ехэ ойлгодог байгаа. Мүн гансахан хуһанай голууран бүлэмүүрэй тэрэ юугээ, сүүгээ бүлэхэ юуень үндэһөөрнь хэжэ байгаа. Тиихэлээрээ тэрэ үндэһэн гээшэмнай гол юутэй байна лэ даа, нэгэ хатуу болоод, портить болохогүй и даб гээд эндэрхын юм байхагүй. Бүхэ байдаг. Бүхэ байдаг. Тии, тэрээрээ тэрэ юуень уже ойлгоод, уран хүнүүдэмнай тиижэ хэжэ байһан байна урдань. Тиигээд ложка гэхэдээ тэрэ урдаа байһан модоор бүтүү хээд ябахагүйт, баһа хагарха хатаажа, тэрэниие ойлгожо яаха надо тэрэ модоёо. Тиигээд яахалаар үни соо хатаагаад, тиигээд лэ һүүлдэнь тэрэниие анхаралаа табяад хэһэн юумэмнай ехэ урагшатай һайн юм болохо юм даа. Тиижэ ойлгохо надо.